December 30th, 2021 หลวงพ่อโพสีสุริยะ Khemarato Satya Dharma Reflection ไม่เกี่ยวก็ไม่ไปเลยรวดเดียวเลยลูก Uninvolved with the non-attachment all at once. ไม่ต้องไป There is no need to prepare, to prepose. ทุกทิศทุกทางพร้อมกันไปเลย In all directions, ตัวมันเอง all at once with the essence. Uninvolved with the non-attachment even within oneself. ไม่เกี่ยวทิ้งไม่เกี่ยวเอง The uninvolved discards itself, the uninvolved doesn't grasp itself simultaneously within oneself and all things. เองเลยไม่เกี่ยวนั่นน่ะ Uninvolved within itself. ไม่เกี่ยวทิ้งไม่เกี่ยวเอง The uninvolved discards itself, it doesn't grasp itself. พร้อมทั้งตัวมันเองและสรรพสิ่ง Simultaneously within oneself and all things until there is simultaneous purification altogether. เองเลยสิลูกเองเลยไม่เกี่ยวอ่ะ Uninvolved within itself, uninvolved even within itself. เปิดตาเปิดหูไว้อย่างนั้นแหละเดี๋ยวมันจะล้างพร้อมกันไปเอง Just keep the eyes and the ears opening. As such, there will be automatic purification. จะล้างญาณทัศนะล้างทิฏฐิ It will purify knowing and seeing, opinions and meanings. ล้างสภาวะจิตล้าง It will purify the states of ซ้อน the mind and states of Dharma attainment, whichever that has been overlaid. แล้วมันจะไม่ใช่อะไรกับอะไรไปเอง Automatically, it will not be about anything involving with anything. ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองสิ Uninvolved even within the uninvolved itself. Go ahead. ไม่แม้กระทั่งไม่เอง Disregarding even the disregarding itself. That's called disregarding doesn't grasp itself. ไม่ที่ไม่ใช่อะไรในไม่เอง Disregarding is not about anything within itself, simultaneously within and without. ไม่แม้กระทั่งไม่เอง Disregarding even within itself, which call disregarding doesn't grasp itself. ทิ้งไม่ Disregard the disregarding itself doesn't grasp itself. เอง Is not relevant to itself. มันจะได้หมดความเป็นพ่อเป็นภูมิ With this, it will end all about being realm of existence. ทั้งหมดแต่เป็นพ่อเป็นภูมิอยู่มันก็โปรดสังสารวัฏไม่ได้ To be obsessed as being in realm of existence is impossible to bless samsara. มีแต่เฝ้าอยู่นั่นแหละ There's only looking after it. หมดแต่อะไรในจิตกับอะไรอยู่มันจะทรงจิตทรงสภาวะจิตสภาวะธรรมอยู่มันก็โปรดสัตว์ไม่ได้แล้ว To be busy embedded with the mind, involvement with the mind, being busy maintaining the states of mind and state of Dharma attainment is impossible to bless samsara. สังสารวัฏไม่ได้ผมหมดแต่เฝ้า It's impossible to bless beings because there is only guarding. เองเลยสิไม่เกี่ยวไม่ได้ทั้งไม่เกี่ยวเอง Uninvolved even within itself, the uninvolved discards itself. แล้วก็ไม่มีขอบเขตล้างไปเลยลูก Let's purify everything instantly, without limits. ไม่แม้กระทั่งไม่เองนั่นแหละ Disregarding even within itself, จะได้ล้างไอ้ตัวนิ่งเงียบล้างไอ้ตัวนิ่งเฉย disregarding has nothing to do with itself. With this, it will purify the state of being silent and quiet. การกบดานอะไรในนิ่งอะไรในเงียบอะไรในเฉย This is the hidden delusive attachment. It gives significance to the stillness, the silence, and the indifference.
ไม่แม้กระทั่งไม่เองแล้วลูก disregard ไม่เกี่ยวกับ even the ไม่เอง disregarding เลย itself, uninvolved with the non-attachment itself. ไม่ก็ไม่ใช่อะไรในไม่เองเลยลูก Non-attachment is not about anything within อุปทาน itself. เฉยๆอุปทานในอุเบกขาแหละ This essence will purify the delusive attachment within the stillness, the indifference, and the equanimity. ภูมิหมดนิ่งเฉย All of these is a realm of existence. แม้แต่อุเบกขายังเป็นเพราะเป็นภูมิเลย Even the state of equanimity itself is also a realm of existence. It is also the becoming. นิ่งนิดนิ่งหน่อยแล้วก็เป็นเพราะเป็นภูมิเท่านั้นแหละ A tiny bit of the state of stillness is also create realm of existence and the becoming. เฉยนิดเฉยหน่อยก็เป็นเพราะเป็นภูมิเท่านั้น A little bit of being indifferent is also the becoming and is the realm of existence. ไม่แม้กระทั่งไม่เอง Non-attachment to the non-attachment itself. ไม่เกี่ยวกับไม่เอง Non-attachment has nothing to do with itself. ไม่เอาไม่เอง Non-attachment doesn't grasp itself. สภาวะไม่เอาสภาวะเองเลยลักษณะไม่เอากันในลักษณะเองเลยลูก States or conditions don't grasp themselves. จิตก็ไม่เกี่ยวกับจิตเองเลย The mind จะได้ไม่เป็น is not involved with itself. With this, it will not create realm of existence แต่อะไรใน or จิต becoming. แต่อะไรในธาตุในขันธ์ในธรรมมันก็อะไรกับอะไรน่ะเป็นเพราะเป็นภูมิ To be busy involving with the mind, with the elements and Dharma. Such involvements creates realm of existence and becoming. ถ้าไม่เองเลยก็ไม่แม้กระทั่งไม่เองสละแล้ว The essence of non-attachment even within itself is already giving up. It is the renunciation in itself. สภาวะที่สละกันในสภาวะเองลักษณะที่สละกันในลักษณะเองจิตที่สละกันในจิตเอง It is self-renunciation within states of mind, within all the conditions. เนี่ยหมดห่วงเลย And all concerns. แต่ยังแช่ยังทรงในสภาวะจิตอยู่ก็มีห่วงอยู่ To remain thinking and maintaining states of mind, there is still a concern. ห่วงสภาวะห่วงทรงสภาวะ There is a concern with the state of mind. A concern to maintain the mind, states of mind. ห่วงนิ่งห่วงทรงนิ่งห่วงเฉยห่วงทรงเฉยมีห่วงอยู่สิ Having concern with stillness and indifference. The concern to maintain the stillness and the indifference. There's still a concern. ไม่ปลดเปลื้องพันธนาการไม่ปลดล็อก The bondages are not unleashed. ยังเป็นล็อกมันไว้อยู่สิ They are still locked in. ไม่กระทั่งไม่เองไม่ทิ้งไม่เองลูกไม่เอาไม่เอง No attachment, even the non-attachment itself. It discards itself. It doesn't grasp itself. ไม่เกี่ยวกับไม่เอง Non-attachment is not relevant to itself. ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง Uninvolved even within itself. จะล้างตัวคอยหลงอยู่หลงยึดให้ทั้งหมดแหละ It will purify all the delusive attachment to the well and fixation. หลงอยู่กับจิตหลงอยู่กับสภาวะจิตหลงอยู่กับอะไรกันมันจะล้างตัวหลงคอยอยู่ให้หมด It will purify all the attempt to dwell within the states of mind, within the mind, or anything whatsoever. Such a delusion will be purified totally. ไม่เกี่ยวก็ล้างกันไม่เกี่ยวเองนั่นแหละ The uninvolved will purify within itself. ไม่แม้กระทั่งไม่เองไม่มันก็ล้างกันในไม่เองนั่นแหละลูก No attachment, even the non-attachment itself, it purifies itself. แต่
ต็มที่นะเต็มที่หน่อย Be absolute, with the essence. ไม่กระทั่งไม่เองลูกไม่เกี่ยวไม่กระทั่งไม่เกี่ยวเองล้างกันไม่เกี่ยวเองนั่นแหละ Disregard even the disregarding itself. Uninvolved even within the uninvolved itself. Purify within the uninvolved itself. ตัวในเนี่ยตัวแช่ในตัวทรงในเนี่ยมันข้ามพุทธันดรมาเลยนะ The significance that is given to the internal, maintaining or sinking within itself, has been as such throughout and across Buddha eras. ยาวนานมาตัวทรงสติ The performance of maintaining mindfulness has been in a long term. อุปทานในสติอุปทานในสมาธิอุปทานในตบะฌานญาณปัญญาที่เรียกว่าอะไรในนิ่งอะไรในเฉย It is the delusive attachment to mindfulness, concentration, contemplation, power of perseverance, special insights, and wisdoms. This is considered as having something within the stillness and indifference. แช่หมดและอะไรจิตอะไรในสภาวะ This is total state of sinking within the mind, within the states of mind. เรื่องกรรมหรือสายแห่งอุปทาน This is the karmic habits of the upatan, the delusive attachment. เกาะในสภาวะจิต Clinging to the states of mind. ยาวนานมานะนิ่งนิดนิ่งหน่อยมันก็ไม่หน่อยหรอกเยอะ Such habits have been performed for a long time. Therefore, a tiny bit will not become a tiny bit. It's a lot. ไม่เกี่ยวไม่กระทั่งไม่เกี่ยวเองเนี่ยมันจะล้างตัวหลงไหนให้ทั้งหมดเลย Uninvolved, even within the uninvolved itself, will purify all delusion within oneself totally. นอกในก็พร้อมกันหมดล้างความหลงให้เลย The essence of uninvolved, even within the uninvolved itself, will purify simultaneously for the internal and the external. That is being deluded to. ไม่กระทั่งไม่เองเรียกว่าไม่ทิ้งไม่เอาไม่ No attachment, even the non-attachment itself, is called non-attachment discards itself. It doesn't grasp itself. มันจะไม่ใช่อะไรในไม่ไปเองล้างให้ทั้งหมด There will be no significance and meanings within attachment or non-attachment. This is total purification for everything. ไม่มันก็ล้างในไม่เองนั่นแหละไม่เกี่ยวมันก็ล้างอันนี้ไม่เกี่ยวเองนั่นแหละ The non-attachment and the uninvolvement will perform the self-purification. ดับล้างว่างล้าง It is called purification of extinction and emptiness. ไม่เอาไม่เองเลยลูกไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเอง No attachment even to the non-attachment itself. No grasping even the non-grasping itself. ไม่ก็ไม่เอาไม่เอง Non-attachment doesn't take in itself. ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเอง No grasping even the non-grasping itself. จาค่าหมดไหมเล่าสละสภาวะจิตสละสภาวะธรรม Is this going to be a total renunciation or not? Giving up all the states of mind and states of Dharma attainment within the mind. คำว่าสละในที่นี้ก็คือมันไม่ยึดไม่ติดด้วยนั่นเอง The word giving up or renunciation means non-attachment itself, no fixation, no clinging itself. มันไม่ยึดมันไม่ติดด้วยนั่นเอง There's no fixation and clinging with any conditions. ไม่ยึดไม่หลงติดด้วยนั่นเองจึงเรียกว่าสละ There's no delusive attachment to any conditions. That's why it's called sala, renouncing, giving up. เรียกว่าสละอุปทาน It's called giving up the delusive attachment, renouncing from the delusive attachment. ค
ความหลงติดสละความหลงยึด Giving up the delusive attachment and clinging. นั่นแหละเรียกว่าสละความเป็นภพเป็นภูมิ It is called renouncing from being realm of existence and the becoming. ถ้ามันไม่สละความหลงติดหลงยึดแล้วมันก็ไอ้หลงติดหลงยึดมันก็สร้างภพสร้างภูมิไปเรื่อย If the delusive attachment and clinging is not given up, it will continue in such a way on and on. อะไรเกาะอะไรก็สิ่งนั้นมาเป็นภพเป็นภูมิไปเรื่อย To fixate and cling towards anything, it will create realm of existence and becoming onwards. ภาวะจิตชนิดไหนยึดสภาวะธรรมชนิดใดมันก็เอาสภาวะธรรมชนิดนี้ชนิดนั้นอะไรที่ยึดนั่นน่ะมาเป็นภพเป็นภูมิไปเรื่อย Any types of states of mind and Dharma attainments that are fixated upon and clung to will continue to be realm of existence and cycle of becoming onwards. จาคะนี้สละนี้ที่สุดก็คือสละอุปทาน Therefore, this renunciation, this giving up, ultimately it is the giving up and renouncing of the delusive attachment. ไม่กระทั่งไม่เองไม่ก็ไม่เกี่ยวกับไม่เองมันจะจาคะอุปทานแบบสุด No attachment, even the non-attachment itself. Uninvolved even to the non-attachment itself. This essence will ultimately giving up the delusive attachment. มันจะกลายเป็นความไม่หลงติดไม่หลงยึดไปเอง Automatically, it will turn into no delusive attachment and clinging. จะได้ตรงกับที่มันไม่ยึดไม่ติดอยู่แล้วนั่นเองของทุกสิ่งของทุกอย่าง Automatically, it will be aligned with the non-attachment as it is to all and everything. ไม่กระทั่งไม่เองมันจะล้างอุปทานในภายในภายนอกให้เองทั้งหมด No attachment, even the non-attachment itself, will purify all the delusive attachments from within and without totally. ไม่กระทั่งไม่เองเนี่ยไม่อาจจะเอาอะไรมาทรงเป็นอะไรได้เลย No attachment, even the non-attachment itself, is impossible to maintain anything as anything at all. จะเลิกทรงนิ่งเลิกทรงเฉยเอาเฉยมาทรงเอานิ่งมาทรงเอานิ่งมาแช่เอาเฉยมาแช่มันจะเลิกเอง Automatically, it will give ending to the maintaining and sinking within the state of stillness and indifference. ไม่กระทั่งไม่เองไม่เกี่ยวไม่กระทั่งไม่เกี่ยวเองไม่เอาไม่กระทั่งไม่เอาเอง No attachment, even the non-attachment itself, uninvolved even within the uninvolved itself, no grasping, even the non-grasping itself. ไม่กระทั่งไม่เองหมดในหมดหลงในลูก Disregarding even the disregarding itself, in the delusion to the internal. ไม่หลงในมันก็ไม่หลงนอก If there is no delusion to the internal, then in effect there will be no delusion for the external either. ที่มันหลงนอกก็เพราะว่าเอาหลงในไปหลงนอก Being deluded to the external is derived from being deluded to the internal. เอายึดในไปยึดนอกต่อไปอีกอะไร The fixation to the internal is further fixated to the external. ไม่กระทั่งไม่เองลูกไม่ที่ไม่แช่อะไรในไม่เองมันจะได้ล้างตัวหลงใน Disregarding even the disregarding itself. The disregarding is not about anything within itself. With this, it will purify the delusion to the internal. ล้างตัวหลงติดหลงยึดจากภายในเลยนะจากในเลยลูกเมื่อในไม่ยึดในเองแล้วนอกมันก็ไม่ยึดเหมือนกัน Let's purify the delusive attachment to the internal instantly. Once the internal is not fixated upon delusively,
the external also will not be accordingly. ลักษณะที่อะไรกับอะไรมันก็จะน้อยลง The attributes of significance and meanings and involvement will be lessened. ไม่ใช่แค่หมดอนาคตหมดกระทั่งปัจจุบัน This is not just about no longer have future. There will be no longer the present. ไม่ใช่แค่ไม่มีอนาคต This is not just about having no future. There will be no present either. There will be no delusion and delusive attachment within the present. Disregard even the disregarding itself. Even disregarding itself. Uninvolve even the disregarding itself. This essence will lead to purification of extinction and emptiness from within. พร้อมกันไปทุกสิ่งทุกอย่างนอกในก็ดับล้างพร้อมกันไปเลยว่างล้างพร้อมกันไปเลย Let there be purification of emptiness and extinction simultaneously within and without. ไม่เอาไม่เองหรือเต็มที่หน่อยจะได้ไม่มัวแต่เลี้ยงจิตอยู่ No grasping the non-attachment itself. With this, there will be no obsession with feeding the mind on and on. อะไรกับจิตกับอะไรวุ่นวายไปหมด Mind mattering with the mind. This is totally troubling. มัวแต่อะไรกับจิตมันก็วุ่นวายไปซะเอง The obsession to matter with the mind creates all the confusion by oneself. มัวแต่จิตกับอะไรก็วุ่นวายไปหมดมัวแต่เลี้ยงสภาวะจิตอย่ามัวแต่เลี้ยงสภาวะดิ Let's not be busy nurturing the states of mind or the mind. ไม่มันก็ทั้งไม่เอง Disregarding even the disregarding itself. ไม่ใช่อะไรในไม่เองเลย It's not about anything within disregarding itself. กลายความเป็นจิตชนิดไหนไม่งั้นมันก็ไม่นอกเหนือความเป็นชีวิตได้ There is no need to be afraid to lose any types of mind. Otherwise, it will be impossible to go beyond the life. แล้วทีนี้ก็พร้อมไปเลยนะดับล้างว่างล้างพร้อมไปเลยสังสารวัฏ Now, simultaneously purify through the extinction and emptiness for the samsara. พร้อมอินทรีย์พร้อมอายตนะ Simultaneously with senses and sense objects. เดี๋ยวมันดับล้างไปเองว่างล้างไปเอง There will be automatic purification of the extinction and the emptiness. สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ดีๆแล้วเนี่ยมันจะดับล้างว่างล้างไปเอง When the essence of that which has nothing to do with the non-attachment itself is well given, there will be automatic purification of extinction and emptiness. สิ่งที่ไม่เอาไม่กระทั่งไม่เองดีๆแล้วเนี่ยมันจะดับล้างว่างล้างไปเอง When the essence of non-attachment doesn't grasp itself is well given, automatically there will be purification of emptiness and extinction. ไม่เกี่ยวไม่กระทั่งไม่เกี่ยวเองกันดีๆแล้วเนี่ยมันจะสละโมหะสละตัณหาสละอุปทานไปเอง When the essence of the uninvolved, even within the uninvolved itself, has been given well, then there will be renunciation of the desire, delusion, and delusive attachment in its natural way. มันจะไม่เป็นโมหะตัณหาอุปทานไปเองมันจะไม่หลงติดไม่หลงยึดไปเอง Automatically, it will not become desire, delusion, and the delusive attachment. Automatically, naturally, it will not be delusive attachment and clinging. ไม่แม้กระทั่งไม่เองดีๆแล้วเนี่ยไม่ที่มันไม่ใช่อะไรในไม่เองดีๆแล้วเนี่ยมันจะไม่หลงติดไม่หลงยึดไปเอง When the essence of the non-attachment, even to the non-attachment itself, is given well,
When the essence of the non-attachment is not about anything within itself is well given, naturally, there will not be any delusive attachment or clinging. พร้อมไปทั้งสังสารวัฏเลยอนุภาพในการคลายช่วยหลุดช่วย Simultaneously sharing it towards samsara. This is the mighty force or the anupap of helping through the unwinding and releasing. ไม่เกี่ยวไม่กระทั่งไม่เกี่ยวเองดีๆแล้วเนี่ยจะไม่หลงติดไม่หลงยึดไปเองอนุภาพในการคลายช่วยหลุดช่วย When the uninvolved, even within the uninvolved itself, has been given well, naturally there will be no delusive attachment and clinging. This is the anupap of the mighty force of helping through unwinding and releasing. ไม่เอาไม่เองไม่ใช่ไม่เอาอะไรนะไม่เอาไม่เองลูก The non-attachment doesn't grasp itself. It is not about a rejection. ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองไม่ใช่ไปหลงคอยไม่เอาอะไรนะ No grasping, even the non-grasping itself. This is not about being deluded to not grasp anything. หลงเอาหลงไม่เอา It's not about being deluded to grasp or not grasp anything. เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองลูก No grasping, even the non-grasping itself. ไม่ทิ้งไม่เองลูกไม่แม้กระทั่งไม่เองมันจะได้ทิ้งตัวแช่ตัวทรงในภายใน The disregard disregards itself. Disregard, even the disregarding itself. It will abandon the thinking and maintaining the internal. ทรงนิ่งทรงเฉยนี่แอบอยู่เรื่อยเลยแวะอยู่เรื่อย Always dropping within the state of maintaining stillness and indifference. Always sneaking, ก็มีทรงซึมเลยนะทรงซึมทรงนิ่งทรงเฉยแล้วก็ทรงซึม Maintaining stillness, maintaining indifference, maintaining drowsiness. ทรงนิวรณ์แอบเข้าไปทรงอยู่เรื่อย Always sneaking to maintain the vedana and hindrances. ไม่กระทั่งไม่เองลูกไม่เอาไม่เอง No attachment, even the non-attachment itself. The non-attachment doesn't grasp itself. ไม่ก็ไม่เกี่ยวกับไม่เองเลยลูกมันจะล้างตัวซึมในทั้งหมดแหละที่มันซึมภายในมันซึมแช่นะตรงซึม No attachment, even the non-attachment itself. It will purify all the internal downness. The internal downness is from the sinking and drowning in the states, maintaining and getting dull. ทรงซึมทรงนิ่งทรงเฉยแช่เท่านั้นแหละ Maintaining the stillness and indifference is all about sinking in such states. ไม่เกี่ยวกับไม่เองเลยสิ Uninvolved with the non-attachment itself. Go ahead. ล้างตัวหลงทรงในสภาวะจิตสภาวะธรรม Let's purify the delusion to maintain the states of mind and states of Dharma attainment. จะล้างสมุทัยซ้อนธรรมให้ It will purify the samutai or the causes of karma that overlays the Dharma. จะล้างสมุทัยซ้อนจิตให้เลย It will purify the samutai that overlays the mind right away. ไม่ใช่อะไรในจิตกันไปเองไม่ใช่อะไรในธรรมกันไปเอง Automatically, there will be no significance and meanings for the mind and Dharma. เรียกว่าไม่เป็นสมุทัยซ้อนจิตซ้อนธรรม It will not become the samutai or the causes that overlays the mind and Dharma. คำว่าสมุทัยคือเหตุนั่นเองอะไรเล่ายังเป็นเหตุอยู่ตัณหาอุปาทานยังเป็นเหตุอยู่โมหะยังเป็นเหตุอยู่ The word samutai
is the causes of suffering, causes of the karma. What are the causes, It is the desire, the delusion, and the delusive attachment that remains as the cause. ลักษณะคือมัวแต่อะไรในอะไรอะไรกับอะไรอยู่นั่นเองเรียกว่าลักษณะแห่งสมุทัยทั้งนั้น The attribute of the samutai is totally caused by the mind that matters, involvement, fixation, and clinging. เองเลยสิไม่เอาไม่เองเลยสิ Disregard the disregarding itself. Go ahead. เกี่ยวไม่กระทั่งไม่เกี่ยวเองเลย Uninvolved, even within the uninvolved itself. Go ahead. มันจะได้โปรดได้มันจะได้ดับล้างบ้างล้างสังสารวัฏได้ Through the essence, it will be enabled to bless samsara, to purify to the extinction and emptiness for samsara.